Masih bersama Petualangan Kampung. Hari ini kita mau coba melatih anakan jalak kebo ya. Usianya baru 28 hari. Tapi untuk ukuran terbangnya sudah mulai lincah ya. Terus bulunya udah lengkap nih dia, jalakan kebonya. Ini kita rawat dari usia 1 minggu. Dan sekarang baru berusia 28 hari. Jadi kita biasakan dengan peluit dan juga kita menggunakan bahan merah seperti ini agar dia cepat mengenali. Mudah-mudahan nanti dia akan merespon. Coba lepas burungnya. Taruh di atas. Nah, kita coba taruh di atas dan kita mundur ya. Kita mundur. Ini dekat air deh. Kita akan lihat meresponnya. Lo. Ya. Ternyata cepat merespon ya. Ini burung jalakan ini cepat merespon. Jadi setiap kali dia merespon panggilan kita akan hadiahi jangkrik ya. Tapi tadi sudah kita berikan beberapa ekor. Nanti kita coba lagi, Coba Adrian taruh lagi sound lagi. Mudah-mudahan burung ini selalu merespon ketika kita panggil. Jadi nanti kita lepas saja di rumah agar dia bebas terbang kemana-mana. Sekali lagi kita menggunakan peluit seperti ini ya. Ini anak saya memang hobi sekali dengan unggas. Jadi dia sangat suka. Jadi saya ajarkan gimana cara melatih dan menjinakkan. Dan kebetulan kita dapat kiriman dari teman anakan jalak kebo. Yuk panggil Melo. Iya dia. Nah, akhirnya Melo berhasil merespon. Lagi sekali lagi 3 kali baru dapat hadiah Melo. 3 kali ya. Kenapa saya beri nama Melo? Jadi teman ini katanya dapat di antara ini ya, dekat-dekat pohon melon. Jadi kita beri nama dia Melo ya, bukan melon, Melo. Oke. Ayo Melo. Lo. Melo. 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 Oh. Melo. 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 Terus? Melo. Iya. Akhirnya dia merespon ya. Ini dia burungnya merespon. Udah, kasih hadiah jangkrik dulu. Oke, ikuti terus Petualangan Kampung, semoga bermanfaat.